Mwadzuka kumeneko kuno tadzuka tikumapangana becheki anzathu ku South Africa nditu kumenekoko kwabwera uthenga kuchokera kwa munthu wina wa ku South Africa komweko kutumizatu kunena kuti chonde kuboma ukoko la Malawi tathamangitsani zinthu sizili bwinotu akuti chaku Mossel Bay komwe kujatu kumene kunapezeka zonena kuti waphedwa mwana uja waphedwatu mwana ujayi ndi anthu akomweko uja ngati apha mwana wawo yemwe ku South Africa kumeneko chifukwa chonoti akuganizira ndobwera ndiye kuli bwanjino anthu omweno ndobwerawo ayitu akuti amalawi asungidwa chapena pake timve limodzi mabasi akwene athamange kumeneko akawatenga akutero ndiye timvera limodzi ochokera kwa Kandala kuti basi abweranso ndi update ina tonere limodzi. Good morning, sir. Hope you are well. My brother, this is Councillor Andrew Komani again. My brother, I just want to appeal to you and also to let you know that your people were kept very safe since last night. They are still in our community halls, out of the townships, and we are looking forward. And I hope that your country, Malawi, will please be fast enough to send buses to fetch your people from these halls, because there is now already a rumor going around that the communities are going to rise again towards our action of putting your people in our halls, because they think that we are keeping these people here. They will eventually go back to the townships. So we will have to engage to that when it comes. But from your side, my brother, I would also request that you put your weight on this matter, and if it be, you can please approach your offices here in South Africa, where they will then fast track this process of fetching the Malawians from South Africa. Otherwise, if you take too long, we won't be able to control the situation, or we won't be able to control the people that wants these people out of their areas. So please, my brother, I just appeal to you that you do that, and you give me constantly feedback of how far are you now, guys, and how far is the embassy to respond to this issue. Thank you, my brother. I will hear from you. Amalawa nzanga mwamumvera nokha ngoniyo amene ndi Councillor Andrew Gumame. Akuluakulu amene simunamvetsetse mwina kuti chizungu chake cha munthu ngamene ndi Councillor wanimbira phone then nampempha kuti tatumizani voice note yokuti amalawi amve. Councillor ameneyo ali kumeneko ku Mossel Bay kumeneko kusungidwa Malawi. Councillor amene ndi amene akuyang'anira kumeneko community hall imene akusungidwa Malawi. Ne Councillor akupempha mumumve, wanduza kuti amwene mupemphe boma la kwanu lipange fast track mutenga anthu anu kuno, fwa moyo wawo uli pa chiopsezo. Tukwasunga ali malo kwa malo ndi community, ndipo community it can rise up again kuzapanga atake anthu, chifukwa mmakwalalamu akuyankhula kuti anthu atukwasunga kuno ncholinga chokuti zikazizira abwerereso kuti makwalala. Chimene anthu amakwalala musakufuna, afuna kuti anthu asaoneso azipita. Ndiye miyoyo ya anthuwa ili pa danger, chifukwa anthu akabwera akapanga rise up ndikubwera uzapanga atake, we're not gonna be able to control. Sitikwanisa kuwateteza anthu anu. Please, yankhula ndi anthu akwanu, boma la kwanu, azisogolera kwanu, embassy ya kwanu, mupange fast track anthu apulumuke. Mwamumva nokha mkuluyu zimene akuyankhula. Akuluakulu kunoko on the ground
zinthu sizili bwino. Ine ndikupempha Minister of Foreign Affairs, ambassador athu aku embassy nonse mwaumva uthengawo, please akuluakulu, zinthu sizili bwino, pangani fast track mabasi abwere. Komanso china chimene ngapempha akuluakulu, ine ndakhala ndikupanga rekodi mayina anthu pano pamwina ali pa thamangira 1500 anthu amene ndalandira mayina okuti konsekonse sidera limodzi madera ambiri amene ndalandira kuti anthu akufuna kupita. Koma chimene ngakupemphera akuluakulu, ine sindikuyitanisa ndalama ina iliyonse. Ndikumva anthu ena kuti akuyitanisa ndalama kuti ife ndamene tikupanga za mabasi, palibe akupanga za mabasi sadafike munthu asakunamizeni kuti azikuzani kuti perekani ndalama akulembeni dzina kuti mukakwere basi limenelo ndi bodza, musapereke ndalama kwa wina aliyense. Ine sindikuyitanisa ndalama, I'm just helping kupanga fast track kuti aboma akhale ndi list ndi namba ya anthu amene akuti awathandize. Akuluakulu, kuli anthu ambiri madera ambiri amene akulemba mayina koma osapasa ndalama. Boma sili kufuna ndalama ya munthu. Kuli mabungwe ndi boma amene akugwirizana kuti alithandize anthu kuno kubwera ku Malawi. Komanso china chimene ngapempha akuluakulu, amene muli ndi ndalama, amene muli m'madera ma hotspot, ngati muli ndalama zoti munganyamuke, nyamukani musadikire kwambiri. Amene muli ndi katundu, kuti muli ndalama, tumizani katundu. Chifukwa mabasi aboma akabwera simuzanyamula katundu. Zichukama chimodzi ziwama ziwiri, anatero. Koma nkhani yoti mabasi abwera liti, please akuluakulu, ife sitidauzidwe. Ena mukumabwera omanifusa mabasi afika liti, abwera mabasi koma ife sitidauzidwe kuti mabasi afika liti. Nde musatide, musatizonde. Komanso ife sitikuyitanisa ndalama. Wina asakunamizeni kuti kinkusha akuyitanisa ndalama ali ndikulembeni dzina limene ndi bodza mukanire, ndipo musapereke ndalama. Ndalama imene kuti mugwiritse ntchito yanu ina yofunikira pa moyo wanu. Akuluakulu, ineyo xenophobia attack amene achitika m'dziko linoli ndapangapo witness angapo, koma iyi ikubwera ikwenikweni ndi ina. Akuluakulu, itakhala yovuta kwambiri ngati sipapezeka solution ndimakhala ine amabwereza tikhala osamala. Ku Chatsworth, Durban, ndamva kuti kunavuta kumeneko kwambiri, boma likututa kwambiri anthu. Zikuoneka kuti community kumeneko yauza aboma kuti atengeni anthu wa muzipita na mwatumize makwawo azipita, sitikuwafuna kwawo. Ku Melville, Chatsworth, ndamva kuti kumeneko kunavuta. Abale anga, let's be safe that side. Benwood, Durban imene malo kuti sali bwino. Nde kuli Mossel Bay, hotspot ina, kumeneko nde kuli West, ndikuja kwaphedwa mwana kuja. Nde kuli madera ena ndi ena amene avuta, koma akuluakulu tonse silingapite pakamodzi. Chimenecho ndeti tichike mtima mwathu. Komanso tionetsetse kuti amene tikufuna kupita ndi amene tavutika zenizeni. Pala anthu ena tikungotengera advantage yofuna mapita kumodzi. Please usane ndalama zanu mudzipita. Musapangire malo anthu amene avutika kwenikweni. Ndikumva kuti Chatsworth malandro akana ndalama kulandira. Mwezi nde watha. Anthu sanalipire rent akwazo azipita. Mossel Bay, madera ambiri anthu malandro dawo akana kulandira ndalama. Ndiye mugezo kuti munthu azilowera kuti. Nde wina wake uli kumalo kwa safe kwa bwinobwino koma ufuna kuti udumphire basi uzipita. Munthu amene agona mchire azikhala kuvutika. Kula anthu ena agona m'maholo, mwamvakale uje ni voice note ichi. Anthu agona m'maholo. Anthu akugona m'masukulu. Zimene sanu adziko lino zikuanyasa kuti mudzipita masukulu ndi athu sanuso. Maholo si anu ndi athu. They please aboma. Pangani fast track. A Minister of Foreign Affairs, please. Pangani fast track. Aku embassy, please. Pangani fast track. Ngati pali njira yokuti mungathe kutumiza maloko buses ako nkuna awachose anthuwa kumadera kumene aliku mukasunge ku embaseko mukudikira mabasi. Anthu akasungidwe ku embaseko mukudikira mabasi. Chifukwa sizedi tisaluze miyoyo ya anthu. Komanso amene muli ndalama zoti munganyamuke, nyamukani akuluakulu. Komanso aboma ngati mukuona kuti mabasiwa achedwa
kapena za forex zikuvuta kuti mupangane transact za mabuses. Kodi sizingatheka amabasi amene amabwera ku Malawi mwalipire mmakwacha anyamuka zambo nyamula anthu kuno. Please. Ngati tikumva zotere zikuti zili zoona. Tikuzowa dziko lija luvunika forex. Ndekuti ipange transact dziko to dziko pamfunika forex. Ngati yavuta kodi simungauza amabasi amene amabwera ku Malawi wa ku Malawiwa. Nkwapa sa mmakwacha abwera zambo nyamula anthu kunoti zinthu sizili bwino. Anthu miyoyo yawo ili pa chiopsezo. Mazulu ndi anthu okuti samopa kupha. Ndingoti anthu akuno samopa kupha munthu. Utakwadyesa panopa 2 minutes kutembenuka kukupha. Kwamwe samowa iwo nkutuka nsanga kwa kudikira pansi kukupha. Ndekuno. Please akulu. Ngaramba kuphana okaoka kuli bwanji ife. Ngaramba kukira nokoka kuli bwanji ife. Ngizwe mtunu pagera tagati panopa kwamba kwenda ni mabodyguard akuopa kuphedwa ndi anthu awo. Panopa matsonga, mavenda, matswana, masutu, mashangani ayima pamodzi against Mazulu. Zinthu zokuti zitakuchitika zoopsa anytime.